l'amant hirondelle. Un léger crissement au creux de l'oreille rappelle l'amant hirondelle. Quelques mots, il me conte une autre face du ciel, parfum de lin qui glisse avec les huiles, le temps de lire. La première fois, j'étais assise dans un champ de bataille, et c'était le monde, disposé en image dans la mémoire des corps morts, sans que personne ne le sache. J'attendais la vision d'un jour nouveau. L'espoir était ce parc où il n'y avait pas de ville anéantie. Je me lèverai, je sortirai et je te rencontrerai. Il est à l'extérieur, il est en nous-mêmes. L'amant peut nous sembler loin. Sa vérité est dans une presque absence. Tu entras dans le parc. C'est à peine si nous nous vîmes. Ce fut un chuchotement. Il y avait de la lumière, beaucoup. Un rayon traversait le feuillage. Il éclairait un banc au centre. Le langage ne fut pas celui de tout le monde. Tout devint phosphorescent. Wohin muss ich sterben? Mourir? Où? Dans l'infime espace entre le pinceau de soie et un peu de brume blanche sur votre cœur. Quand la rencontre écrit toujours le premier mot. Je m'étais assise sur le banc, dans le soleil qui définissait son mouvement infini. Trois hommes se passaient une sorte de drogue. Rêve d'enfant, prendre la place du paon dans le parc, ou devenir le pâtre avec un osier et conduire les oiseaux jusqu'à la cime grise de l'arbre le plus haut. Tu criais presque. Quelqu'un cherche une adresse perdue. Ce qui m'importe, c'est unir. Aimer, séparer, ce serait détester. Nous reviendrons encore à une autre saison. Je suis le feu. Parfois, je voudrais tout te prendre. Inaccessible, extrémité de l'arbre. Au plus haut de la branche, la plus haute. Rêve, l'amant. Inquiet. L'hirondelle ébouriffe une peinture dans un espace, juste une clarté à l'extrémité de mon crayon. Tu arrêtas la foudre pour regarder au fond de mes pupilles l'air qui vibrait. Quel filet as-tu mis à l'intersection de mon rêve et de ta réalité? Tu répétais sans cesse, quel rêve, quelle réalité, quel filet es-tu? Chante les pensées des jours si courts, hélas. Vous êtes loin. Hirondelle, nous logions ensemble aux rythmes essentiels de la caresse. Amant, vous êtes loin. Hélas.
dans ce commencement d'un autre monde, avec une quiétude dont nous rêvons tous, tu posais tes mains sur mes épaules. Depuis le temps que j'étais assise sur la banquette, aucun bruit de pas, je ne te voyais pas, debout, dans mon dos, une silhouette immobile et des doigts qui pèsent sur la nuque. Là, tu étais là, il suffisait. Nous froissons beaucoup de papier. Nos poubelles ont une ligne de charme sur une pliure d'amour avec un poème. L'amant hirondelle prend son vol. 10 mots, 10 pailles sur la cage du corps. Prisonnier de ta voix, l'obscur de toi-même, celle que l'on aime, on ne la voit pas, des mots que tu prononçais en chantonnant, presque. L'amant a tracé une ligne très suave avec un fil de taffetas grège. Il n'oublie jamais le chemin matinal de l'oranger fleuri, le désir de rester élan, offre infinie vers la vie des mots. Maintenant, dans le parc, il fait tellement silencieux et tellement douceur que maintenant je vis dans la magique attraction de tes lèvres, que je ne vois pas encore tant l'obscurité emporte la clarté avec elle. Quelle réalité cachée allais-tu prononcer pour me relier à une réalité plus immense et plus profonde. Ô nuit intrépide des souffles, chaque quartier d'orange délivre un cœur odorant, l'amant hirondelle s'approche, patient, il attend, j'ai préparé tout ce qui chante en moi. Jour éclatant, viens, j'attends que tu tournes ton visage du banc où tu t'es assise. Toutes mes phrases arrivent, ma parole monte, elle t'effleure, elle sort des ténèbres pour te couvrir. Ainsi, murmurait-il. L'amant hirondelle, et derrière le châssis, il guette nos moindres gestes, du chahut jusqu'au concert. Disparition, apparition, vivant et l'oiseau. Toi, poème, vie. De jour en jour, je découvrais d'autres sentiers dans le parc. Ce matin-là, à peine m'étais-je assise sur la banquette qu'un rire humide et frais entr'ouvrit toutes les branches. Sa main, dès qu'elle s'approcha de moi et se déplia, je la reconnus. Avant qu'elle se posât sur ma peau. Ainsi se devine voix
toucher des aimants et amantes. Je te reconnais, disait-il. Tu n'es pas une étrange disparate.